Jotto chini Tiprasa dophani lukurokno ani hamjakma tei khulumung yapharjago. Video tini ma khaimani hinkhe omo hai se reason. Kaisa chwng Kami Hamkrai Bodol Society bai kwdalwi kaisa Lakma Kwtal Foundation hinwi kaisa rehabilitation center khulok laikha. Hinkhe oro chwrairok already no admit wngjak tongo, hinkhe bono chwng tini visit khaimani bisingtwi silaikha. Oroni je staff tongnairok kaham no borok naikani khai tongo, chini chwrairok manwi hamya chanairok, drugs wngdi, jekuno no chanairokno hamrwnani bagwi borok center khulokmani. Hinkhe tini thang nailaikha, belaino kaham. Oroni chwrairok no naimani, hinkhe borokni registration rok office bwskango thejak. Hinkhe oyang dogar kwkhwrang khe nuhumani o hinkhe oro hinkhe fashion rok no tongrwmani, omorok khe chini Kami Hamkrai Bodol Society ni team. Yang aswk tongnai hinkhe Langma Kwtal Foundation ni president. Haidi hinkhe president ni kok tini kisa tini chwng thangwi malaimani khna. Kami Hamkrai Bodol Society ni wngwi chini kaisa branch khulokjak Boidobari o, khe chwng bono visit khailaini phaikha. Ang khud no tongo Kami Hamkrai Bodol ni Vice President Bishnu Jamatia, hwnkhe tei chini loge o tongo sir chini audit ni in charge, borok nang chini sir Bir Singh Jamatia, hwnkhe tei chini member tongo loge o Arka Jamatia phai sok phaijak, hwnkhe oro chwng phai sok phaimani bisingtwi chini Kami Hamkrai Bodol Society ni kaisa branch khulok laimani o kaisa MD hai khe ba owner, borom gwnang president Lakma Kwtal Foundation ni owner, hinkhe boni borom gwnang Pohor Jamatia, hinkhe chwng boni through khe chwng lukurokno kok kwchar lainani bagwi kisa video khailaimani, hinkhe bo pura oroni rehabilitation center ni bahai bahai khe chalokjak, hinkhe boni details no bo sai khna rwna, hinkhe norok joto lukurok khnai tongdi, hinkhe phaidi khna lainai boni kok twi. Hambai darano. First of all, ang hambai rwo chini NGO ni president dara yang vice president ani dara yang Bishnu Hari Jamatia, tei oroni members ani dara Bir, hwnkhe yang tei masa dara tongo. Hwnkhe ang khe Langma Kwtal Foundation ni MD eba president Pohor Jamatia. Chini omo Langma Kwtal Foundation establish wngmani hinkhe 1 June 2022 o establish wngo. Hinkhe chwng 3 months running, address hinkhe Jotonbari, Boidobari o. Hinkhe ang chini takhuk tei bukhuk songno kok kwcharna muchungo, tamo hwnle tabuk chini Tiprasa chwrairok, chwrai kaham kahamrok je somoyo porina jora, rwngna jora, o jorao se borok tabuk hamyao kwlwgwi tongbaikha. Example like drugs addiction, narcotics, NA, Narcotics Anonymous, obo hai rogo kwlwgwi tongo. Hinkhe abo hai rokno kaham khaina bagwi chwng tabuk oro rehabilitation center khulok laijak. Hinkhe ang ani takhuk tei bukhuk, hinkhe tei ani sai okra chakrarokno ang koina muchungo. Norokno ang o channel ni through theke ani chini center ni phone number tei contact number rok rwnai. Norokni bwsa eba batija jekuno drugs addiction tongkha hinkhe norok chwngno contact khaidi. Hinkhe chini oro facilities kwbangma tongo, chwng borokno detox medicine rwnai, hinkhe tei withdrawal symptoms medicine rwnai, hinkhe chini doctor tongo, chini doctor wngkha Sanjoy Tripura, psychiatrist doctor MD, hinkhe Amarpur ni doctor tongo, bo hinkhe Doctor Subendu Debbarma, hinkhe tei masa generic doctor tongo, bo khe ani dara Burburiyani Milon Bhakta Jamatia. Borok bo chwngno naikolo, help khaio, chubao. Hinkhe tabuk chwng chini oro patient motamuti 17 hairok tongo. Tak jotono omo withdrawal symptoms paiwi rehab o hapjak mang. Hinkhe aswk nang kok. Hinkhe belai belai no hambai chini Langma Kwtal Foundation ni president Romwnangya Pohor Jamatia no. Hwnkhe phaidi chwng tei kisa kok tei kisa ni salainai chini Kami Hamkrai Bodol Society ni audit in charge Sir Bir Singh Jamatia ni khuktwi bo chwng lukurokni thani bo kok kwcharmung khwnalainai. Belai no hambai chini takhuk Bishnu Sadhan Jamatia no, chini o jaga o phaiwi bo emni chini o jaga society ni bo vice president, bo bade no bo oro personal level chini o jaga bo chwngno interview nai tongo. Actually ang, first of all, Pohor no se ang belai no ani kha bai khuk bai hambai ma yapharo. Tani hinkhe no boni naikolma bai si o aswk omo rehab kintu kotorma, omo chalogani kintu ekdom tabok sai thang hai khe no kwlaisa bepar ya. It is not an easy all. Hai phano boni o age o, je age o boi career swnamani bagwi, career build khaini bagwi boi busy wng tongo tabukni je nini tabukni je generation no. O je career build khaini bagwi je borok busy wng tongmani o stage o si bo kaisa society ni bagwi bo tabuk o jaga o workout khai tongo. Bo social work khai tongo. Bono bo hai chwrai, bo hai adong chini society o tei pas soi jona jodi yapri sei phaila hwnkhe chwng kha khaibo chini society tei kisa develop wngnai hi. Chwng belai ni kwlwkjak, chwng si tongo chini o Tripura haste o chini je bukung bara chwrai rok chwng belai kwlwgwi tongo. Tani hinkhe no kaha guardianship maya, kaha borok counseling maya jaga jaga o. Borok je jaga o borok bara thang tongwi tabuk chwrai rok jemon boni higher education nani bagwi borok town o thanglaio, urban area o thanglaio, rural area ni tei kisa agogwi thanglai borok tei kisa borokni higher education nani bagwi. Oro jaga o je society o borok thangwi jemon o pukhiri bwsani a jemon twi kotor thang phiya rojak twi borok wngwi thangbai o chwrai rok. Hwnkhe no o jaga thangwi nwng sak sakno nwng adaptation khlai maya hwnkhe o society no nosto khai pai. Nwng o society bai nwng thangwi sak sak adaptation khai maya hwnkhe. O chwrai rok je oro ni twi bwsani aro thangwi twi kotor thang soknai rok, borok o twi bai khe borok manage khai maya borok. O society no manage khai maya wngwi society borok no chai pele ha. Je society o thang tongwi. Hwnkhe ang personally babe sao je urban area kingba jara beshirbak jara nini je jaga o beshirbak gathering borok kwbang kwbang jemon nini nearest jemon ekdom town rok omo hai motamoti gana. To Amarpur rok no bo urban omo humaya, urban area humaya, borok bo ege motamoti omo rok para hai rere no. Abo omo hai area o bo kwlwgwi tongo hai se kok khe chwng sudu nini capital no dus rwi lab kwrwi. Nini rajdhani no kaisa dus rwi lab kwrwi chwng ta khaka o ari Agartala o thangya kaisa no chwrai rok nosto wngo. Ani bwsano Amarpur o phwrwngnai, Amarpur o hai wngya, Udaipur o hai wngya. Udaipur bo nini capital wngya phano borok bo motamoti gana re no o jaga o bo thangwi borok nosto wngwi. Hai phano se nwng o chwrai rok o twi bwsani a jemon twi kisa torwi re hwnkhe borok thang tongo cha o riyang thang pai borok. Tei se borok guardian ni obabe borok omo hai wng thang. Omo hai chwrai no chwng asole omo hai nwng tabuk wanjwi o chwng tak sai thang hai khe no o tabuk wanjwi borok ni ang sani ma phai ha. Wanjwi o chwng khub kom nugo omo hai. Hai kwrwi se huma o. 100% bisingo 10% se kwrwi. Bo chini borok rok le, chini chwrai rok le 100% bisingo like 50-60% si omo hai o drug o addicted wng thang pai le ha. Tamoni bagwi khe je society o thangwi borok songwi saichung saichung no adaptation khai maya wngwi borok aro thang kwlwgwi thang pai. O jemon o harungo twisa kochogwi phai o twisa baklai phaima hai. Waisa thang kwlai la hwnkhe borok tei doi pasai phai maya. Hwnkhe ba chwrai rok chini borok rok hai khe thang kwlwk tong bai. Omo bo hai no jemon o tak jemon o chwng hwnwi rw tongma rosogola, rosogola no chwng tabuk bukhuk gana o bwslai bai swlagwi rwla hwnkhe nwng bono thokma siya. Phona bono bukhugo daui warwi se chai naigra di, hwnkhe khosa warwi chala ha. Khosa war chai thokma si hande buko thokprai hai khe se ble, thokma si soya khe ble. Te Khe khosa no kini khosa kotor buhu bai se bahai digi khe nini biting teeth hwnte digi ni, o saka digi ni, yang yang kona digi ni. Bo bai thangwi ma warwi o kini jomjak khe ma wari ase rosogula thokma siya. O drugs bo omo hai ni. Chwrai rokno omo hai khe borok encourage khaio, omo hai khe borokno je borokno class khaio, borokno embai phwrwngo, "Are yar, nwng omono si chagra di, omono nwng SSR nungma bai nwng bono siya, kisa kaham khe naga di, nini injection nadi, pushing nadi, tablet nadi, heroin nadi, omo khe se nwng teibo boni moja sinai." Asole o omo hai khe no kwlwgwi thang tongbai liha chini society ni chwrai rok. Je jaga o bobisot career build khaiwani jora o si borok omo hai khe janja career nosto khai tongbai liha. Hwnkhe no tabuk ba ang young generation ni chwrai rokno koya muchungo, omo hai digi ta thanglai di, norokni oro bobisot tongkho, future tongkho, kwbangma tongkho future. Norok tabukni hai 16-17 bosor o si norokni career no nosto khai tongbai liha hwnkhe ba. Norok bahai khe norokni career no build khlainai ba? Nwng nije haya khe buino le bahai khe norok phwrwngnai ba? Hwnkhe no jara wngwi thangwi tongjak rok, borokno bo norok buino nugwi tongo hwnkhe norok bono hwnbai di, "Hey, phona hai tang di." Chwng or jaga o tak pohor saichung society no swnam maya. Tak pohor saichung oro foundation khulokma bai pohor society no swnam bai maya. Pohor ni loge chwng bo ma yak ma ronai. Chwng bolte nwng hai ang hai joto no joto yak ma ronai. Pohor no chwng joto ma chuba lainai. Bahai khe chwng chuba nai hwnkhe no nwng bo nugo hwnkhe nwng bo ma hwnai, "Hey, or jaga le butu butu tong ailang ba. Or ni kot kati pai di. Hor kutu kutu kore butu butu tang di." Or jaga o norok chwrai khonai je phano no. Lama o biri nung tongma nung ha, khoni chai tongma na nung log log aro norok khonglai di. Ari omo ba ani bwsa ya ta, omo ba o phonani bwsa se hai nungwi tongma lang thung. Hai khe hwn khe ba bahai khe phonani bwsa, nini bwsa, nono nini bwsa, nini bwsa le nono phunuk le nung liyo. Nini bwsa le no hwi nung bai khe bono nung bai hide and seek game thangmani bwsa nai tong nung bai. Hwnkhe o buini bwsa bo hai no, omo ba ani baba ya ta, boni bwsa nung hi ba tang nai ba, bo tano mungsa hwn ya. O hai khe no chini society teibo kwlwk te kwlwk te kwlwk te kwlwgwi tong na. Hwnkhe je nuknai bono kisa awareness khai ni khe bono bujok hani chesta khai bai di. Haya sara chini society tei kama liya. Tei oro kok mungsa kok kwbang san thang ya. Bo baden ang teibo hambai ma yapharo. Yang digi ni Boidyabari ni je local nini o jaga ni je local nini intellectual person rok, tei nini o jaga local nini chaudhary rok, borok no para no joto hambai ma yapharo. Tamni khe borok oro jaga o, o area o omo hai khe borok khaini bagwi borok no chini Lama Kwtal Foundation borok jaga rw ha, ebong borok bo oro chubachu rwi tongo, nini directly hai khe indirectly bai borok o jaga borok involve wng tongo. Hwnkhe tei o jaga ni je local PS rok tei nini health center joto no ang hambai ma yapharo. Hwnkhe government, chini state government, chini ADC government, specially chini ADC government no ang request khaibo, norok jodi omo hai video footage rok norok nugwi tongo hwnkhe norok bo kisa step forward khe phaidi, chini young generation no tiksa chwng tisai twlangani bagwi, jate omo hai chini addicted chwrairokno chwng tisawi tei kisa borokni future no chwng tei kisa bright de khaina chwng chesta khlailaini. Hambai jotono. Belai belai hambai sir, chini audit in charge sir no, hwnkhe aswkno kok kwchar lainai chwng. Kami Hamkrai Bodol Society ni torop theke je lukurokni thani bo kobokmung rok jotono khwnai mankha, hwnkhe chwng haino hai tei waisa again haino hai kobok lainai. Chini o Langma Kwtal Foundation no support khai kuchuk khe tisana bagwi joto lukurokni thani bo koimung. Hwnkhe chwng description o bo rwnai boni pohor ni je contact number rok, abo hai rok khe norok contact khai manai. Norokni chwrai rok jodi para rogo osubida wngwi tongkha hwnkhe bo bai contact khai di. Hwnkhe norok oro center o admission rok khai norokni chwrai rokno harwi manai. Jotono hambai.